Ugiye. Usigaye unkontorora niyo ngiye. Ugiye. Narakuzanye canke niwe wanzanye, ku buryo usigara ugafyotoka nyene, ugafyotoka ngo ngigiye? Asigira basa amahera ya ration. Nta munyu uhari, nta mavuta ahari, kandi nta bufu buhari. Ubufu twaraye tubumaze. Siga amahera ya ration, hanyuma ubone kugenda. Gurisha iyo telefone hama uje gusura. Ngurisha telefone? Icya mbere cyo urazi ko umwana agwaye, ari mu nzu araremvye. Wowe gusura uw'itabi, uri uw'inzoga. Siga ama ration, nta ration ihari. Bakuvyaye ndakurerekeye, kandi wawe ubu ntiwubaha, eh? Indero waraneye, indero wewe, indero warayineye wewe. Ese kuriko uravuga amajambo menshi? Umwana aragwaye ngaho mu nzu. Zana amahera erega, uzana amahera menshi, zana amahera tuje kumuvuza, amahera ya ration. Umwana agwaye nije nkora ku bitaro? Kubera iki? Ego, uri se w'umwana. Nakubajije, ndi se w'umwana, nije nkora ku bitaro? Zana amahera tuje kumuvuza. Aho, urazi ko no kugira amakofe jewe, eh? Urazi ko no kugira amahira ubu nyene? Wowe nzovuga kungana gute kweri, eh? Wowe urubaha, eh? Urubaha wewe, urubaha? None? Ndakubaha. Basi siga iyo ration, basi nuku ndagusaba. Umviriza, nshike kuri gatatu wankuyeko ivyo bitokitoki. No uzi kuza ushika urya gusa waborewe, nta kindi kintu umufasha. Kubera ko umwana agomba mfire ko ngaho utari kuravuga nk'ikintu na kimwe. Nije nkora mu bitaro? Ndakura, nije nkora ku bitaro, eh? Nije nkora ku bitaro? None umwana ndabigenza gute? Erega umwana nuwa jewe nawe. We turasangiye umwana, eh? Wewe turasangiye umwana, turasangiye umwana wewe, turasangiye umwana we, turasangiye umwana wewe. Aho ibi bishatsi jana bimomora ntuzinati, eh? Aho urazi ko no bikatanyije ugwembe jewe, eh? Tuzi ucyo umwana, aho urazi ko no kuvuta. Utesha umuntu gusa iyo agomba yigiye, kandi ureke kuririra ngaho nyamba udashaka ko ndakwica. Kwe wowe narabivuze ko nzokwica, nkakwica nkaguherana wewe. Yo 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 yo. Urabona? Umve mukama. Agasuzuguro gusa tukarenza ku muntu. Ndiho kunywa amasiga, wowe uba wazinguriye. We nzokwica, kandi nta n'ubu uzomenya ko nakwishe we. Urabona? Kandi ukura gufunangiriza ngaha kwete, ntitwakuranye je, ntitwakuranye. Urazi iyo naciye wewe, eh? Mva ngaha nza gupaka za Kigoma, za Dar es Salaam, tuba turi kumwe, eh? Mugucuza usige kagasu fyo fyo. Wewe nzokwica neza, ndakwice hamwe basanga namaze no kuguhamba nduyu umwe umbavu muza mwanika amenyo. Wewe waramvyaye wewe. Abantu bapfuye basa nawe kabisa, kuko wowe mu bantu bazima sinkiguharura wewe. Allô? Oui, musaza wanje. Oya, shasa amahoro. Oya. Ah, mbere ndagwaje umwana. Ni ibibazo nyene vyo ngaha, ni hatari. Wohashika nyene. Sawa. Shira hiyo telefone. Mvutse ati shira hiyo telefone. Shiraha iyo telefone. Nturiko uravyumva? Shiraha iyo telefone. Murabone, wowe narakubwiye kandi wowe mubakwe ahubwo nasanze kwisi abantu batumva cyane cyane n'abakobwa. Umuntu arakubwira inshuro zirenga 100 ko atagukeneye, muhaguma ufyengeneza ngaha. Wowe nzokwica nimba ikinoga aho munzu ndaguhambe nduyu umwe rudende, kandi nzoguhamba ndaguherane wewe, kuko nasanze ibintu byo kubaha utacyubaha. Hodi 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 hano. Bofre nibiki wewe kuri muranywa amata menshi mushikanje nawe ari mwararira. Inde bofre wawe? Inde bofre wawe? None nturi bofre none? Aho ufashe umvi yumva n'ibiderede n'akantu ngo uje kuraba bofre wawe. Mushikanje nibiki wewe narakubwiye ubu buzima bubaye muyobo bagabo b'Imana Yesu Kristo. Kila misi umuguma mu marira. Canke nawe mucozi berera imwe. Aho noca ndagusatura wa muhungu. Uri kuranyu? Aha no gusatura. Canke namba muje kunkoranira muri umuryango nyike. Ufyura amaso ngo ntawo muri aho mutosi berera imwe. Ucuguma kila misi umwamiza mu marira. Oya ntawonye iki ngo wije. Ingo wije. Afu we bofre wewe. Utegenjeje neza kuri mushikanje. Jewe narasezera mama agipfa. Ureka kuntungura. Urazisezerana Ureke kuntungura urutoki. Ureke kuntungura urutoki. Jereka amazi kuko jewe kuri mushikanje. Ureke kuntungura Ubu ni nka mama, ubu ni mama yasigiye. Twaranyanyoko rero. Twaranyanyoko. Kunkurira. Ari nyoko twarukure. Mushikanje. Jewe mureke kumfata nabi kuko ngaha ni mu rugo rwawe. Kizire kuguma kuby'umutima tugende muhira ndahari. Ntuzobura ivyo urya. Hakora ukwamiza ku mahiri kila misi amahiri. Tugende muhira tugende. Tugende uwo muhimbiri umureke uko nyene ama Urazi ko no kubiganura jewe. Mbiga pima. Urazi ko no kuvuga. Pima urabe. Uramara kubitegwa mu rugo iwiwe. Pima jamanda gusekeza urabe. Jewe nakoze ibintu byinshi kugira umushikanje ubona urabona kwa reya. Wakoze ibintu byinshi twaru. Raba mukasigayangana, raba mukasigayangana. Hoya zigwa we yatangana gute. Yaravyibushe. Yatangana gute. Kizere ko muryo umutima mushikanje tugere muhira byo kurya uzobironka. Pano umuhimbiri w'umugabo. Kado. Peti kado. Twaravukanye. Mumenye ukuntu mwiga kuba. Mumenye. Muhira vyo kurya ntivyabuze. Agwa kurya umutima tugende kwicara muhira. Je nzokora ibishoboka vyose ntuzorara ubusa. Kwa mama na papa hariho kuba apana guma kurya umutima. No ariko twasize umwana. Wasize umwana? Mu nzu araryamye. Nta kibazo uwo mwana nta ngorane we mureke. Mureke tu ama tugende uwo mwana nawe mureke amanza ahangayike uwo mwana nawe amanza abone kurera ko bigoye. Oya. Nasize umwana kandi vraiment nukuri reka ngende umugabo wanje nukuri sinobaho je ntafite umugabo nicokunda. Yesu Kristo. None we uribagiye ko yari vyagukoreye ubu nyene kweri. Ndabizi ariko sinoruha nicara uruhande rumwe namupfise umugabo wanje. Mbe mushikanje wewe wabaye gute? Umuntu misi yose n'amahiri, misi yose nugukubitwa. Usubire kweri kandi. Nundeke nukuri ngende ndagusavye. Urabona ujya mugabo muzobana kweri. Tuzobana nagusavye nukuri ndeke nsubire. Oya cyase nimo ndakureka ngo usubire inyuma. Ndagusavye. Ndagusavye. None mushikanje we yaguhaye bikuba mugabo wawe mushikanje kweri. Oya je nundeke gusa ngende. We fatugene muhira ugume muhira uwo mugabo yama yagukubise misi yose umurekire kane nawe. Oya. Imana niyo yamuguteguriye. Sinovyemera. Undeke ngende. Tugende muhira. Oya. Kandi nasize umwana sinomuhewe. None umwana murekera we amurera yumve mugo bigoye. Neka mana abantu bo babaye gute kweri. Umuntu yamira kumahira iminsi yose muga were kurovyicuza no nkubu ntasubiye inyuma. Umugabo yama yakubisa arahuragura mugangwa musabe ikigongwe. Kiribaza share kandi ikiye. Ugarutse gukora iki? Kandi mwebwe rero naciye nsanga ibintu vyo kubaha vyaramaze kugenda, eh? Ugarutse kugira hano uje gukora iki? Musaza wawe aja ntunga intoki 10, antunga intoki 10, ugarutse gukora iki, eh? Usaba ikigongo c'ibiki? Urazi ko no gukora kizosi, eh? Urazi ko no gukora kizosi ubu nyene, eh? Aho urabizi ko no gukata umutwe. Uribagiye n'ukuri ukuntu twakundanye, uribagiye n'ukuri urukundo twaciyemo wewe jewe na wewe. Vugunde icambere na mbere, vugunde kuye. Amagogo twaciyemo urayibagiye kubera uko utongirira imbabazi. Ari ukunyica ntunyice, amakofe nariye yoyo nayihanganiye, nta kundi ndemera gupfa. Muhira vyananiye kuhaba, urashaka uranyica, urankoza icyo ushaka. Ushaka ntunyice, umwana wanje wowe ndazi ko akiri muzima, ushaka ntunyice. Aho urazi je ko no Wanayenitamani ni wengi, mpenzi wangu siwezi kumusaliti. Uko ariko ndamukunda sinzohemuka, zabu wiwe na wazabu wanje. Oh, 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 oh. Ananipa mapenzi ya kweli sijiwezi, nimenasa sibanduki, hata wakija na bunduki. Oh, oh, na, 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 na.